Sobke praise the Lord. Sob manu bi bhal thakibo kena ami hope kura ase de. Aji tu mon dukh laga din ase. Aji din on May 5, 2008 te ami laga baba ke murai dia laga din ase de. Etu din tu ami khan laga family karne ekdum mon dukh laga din ase. Etu din tu ami khan laga family karne ekdum shocking din ase de. Etu din tu ami khan laga family karne sapna bia pai kena utha nisna din ase de. Etu din tu ami laga baba ke murai dia laga din ase de. Bishi mon dukh bi ase. Ami aji apun khan ke olop short sharing kuribo mon ase, aro baba laga olop sharing kuribo, family laga olop sharing kuribo, aro bi apun khan ke ami encourage kuribo mon ase. Etu nohoa ke ami ekta Bible verse puribo de. Ecclesiastes chapter 3 verse 1, 2 te enika puri dibo. A time for everything. There is a time for everything and a season for every activity under heaven. 2. A time to be born and a time to die. Bible te ekdum clearly likhina ase, sob laga time thake na. To manu bi jonom hoa laga din ase, aro mura laga din ase, koi kena Bible te likhi kena ase. Hoi, ami khan sob ek din tu muribole ase. Ek din tu etu dunia chari kena jai jabole ase. Tenehole bi ami laga baba laga story tu ekdum mon dukh ase de. Hoi, manu tu koa nisna sob bi ek din tu muribole ase. Tenehole bi ami laga baba laga case te tu tai tu bimar hoi kena mura la nohoi to. Na, tai tu accident hoi kena mura la nohoi to. Tenehole bi ami la baba tu unification khan pra hi ghor te bisari bisari ahi kena ghor te hi uthai kena loi jai kena shoot dead mari dia la ase to. Etu karne ami bishi mon dikhai, mon dukh lage. Etu karne ami khan la family te ekdum mon dukh pai kena ahise de. So, bimar hoi kena, accident hoi kena mura laga etu tu ekta alag ase. Tenehole bi ghor te hi uthai kena, loi jai kena, shoot dead kuri dia tu, murai dia tu, kun khushi pabo na? Hoi nohoi? Tenehole bi ami khan la family khan kotha milai kena, ami khan chuku pani bishi girise de. 5 din bhat bhal pra kha nai de ami khan, family khan, ami bi. Enika koi kena ami prayer center bi jaise, prarthana kuribole. Aro ami khan charjon brothers ase, duita chukuri ase, ami khan milai le tu choi jon ase de, ami khan brothers and sisters. To ami khan ek bar tu shocking hua time te, ami khan bia lagi na, gussa lagi na, mon dukh lagi na, ami khan brothers enka discuss kurise de. Etu tu ki ki hoile bi ami khan revenge lobo. Etu ami laga baba ke mora man khan ke nacharibo. Bisari kena ami khan morai dibo. Etu bi ami khan discuss kurise de. Aro ami khan revenge lobo, baba laga revenge lobo de, koi kena ami khan charjon brothers khan discuss kurise de. Tenehole bi ami khan aro bhabna kurise, prayer center jaise, aro ami khan discuss kurise. To ami khan Isor pra hi ami khan ke koise de, revenge nolobi. Aro etu prayer warriors khan bi koise ami khan ke, apun khan revenge nolobi de, tenehole bi maaf kuri dibo lage. Enika prophecy aise de. To ami khan aro prarthana kurise, Isor, thik ase, ami khan Isor la nam pra hi maaf kuri dibo, char dibo koi kena ami revenge nolobo. Tenehole bi ami khan maaf kuri dibo koi kena decision loise de. Kile mane ami laga baba tu pastor thakishe to na, tai tu misa mishi manu thaka na to. Tin hoile bi ami la baba tu chaplain, pastor thakishe na. Etu karne ami khan kotha milai kena nai, ami laga baba tu pastor ase, thik ase, ami khan mon namanle bi Ishwar la nam pra hi ami khan maaf kuri dibo de, ami khan revenge nalobo koi kena ami khan family khan milai kena prarthana kuri kena tate pra hi ami khan maaf kuri dise de. To koa nishina ami laga baba laga case tu ekdum alag ase na. Tai ke ghor te pra hi uthai kena mar dia la ase to. Tinhole bi koa nishina prophecy bi ahishe, aro ami la baba tu pastor thakishe, etu karne Jisu laga nam pra hi ami khan maaf kuri dibo de koi kena ami khan maaf kuri dia la ase. So, to aji milai kena ami khan 18 years ami laga ama mota na thaki kena mon dukh kuri kena chokra chokri khan ke sai kena ahishe de. 18 years ami laga ama struggle kuri kena ahishe de. Ami khan ke pali kena ahishe de. Sabi, aji date milai kena 18 years hoise ami khan la, ami laga baba ami khan ke chara tu. Tinhole bi ami laga ama laga mon dangor hoi kena tai laga prarthana, tai ki pare etu loi kena ami khan ke provide kuri kena 18 years ami khan ke modot kuri kena sai kena aha la ase de. Aji 18 years ase. Ishwar morom pra hi itya to ami khan sob nijor nijor la rasta banai loi kena thaki ase de. Kunba family hoise, kunba single hoi kena enika nijor nijor la rasta bisari kena thaki ase. Etu tu sob Ishwar la blessing ase de. Ami baba mora piche te bishi dukh paise de. Kile mane ami khan choi jon ase to. Chokra chokri ami khan choi jon thakishe. To choi jon ke sabole ami la ama te bishi mon dukh hoise to. Enika ama ami khan sob dukh kuri kena ahishe de. Koa nishina aji tu Ishwar morom pra hi sob nijor nijor la rasta bisari kena ki ki hoile bi kamai kena kha ase de. It's all because of His grace. Na, ami khan biswas chara nai to. Ami khan prarthana chara nai to. Aro Ishwar morom pra hi ami khan sob jinda ase. So, ekta ghor te baba nathaka tu bishi dukh ase de. Ekta ghor te baba nathaka tu etu family tu ekdum thanda ase de. Baba thaka aro nathaka bishi alag ase de. Etu karne ami youth khan ke, ami Naga manu khan ke kobo mon thaka tu, apun laga baba ke morom kuribi de. Apun laga baba la kotha hunibo lage de. So, ekta family te baba nathaka tu ekdum dukh ase to. Bishi dukh ase. Etu karne hi ami khan baba khan ke respect dibo lage. Baba khan la kotha manibo lage. Baba khan ke modot kuribo lage. Aro koa nishina baba khan ke ekdum morom kuribo lage de. Ishwar morom pra hi ami khan la family sob thik ase, bhal ase. Ami laga ama bi bhale ase Ishwar morom pra hi. To ini apun khan ke etu encourage aro short pra hi sharing kuri di ase de. Aro ami Naga National Workers khan ke kobo mon thaka tu, Naga undergrounds, factions, Naga National Workers kiman jon thaki ase. Morom pra hi Naga manu unite kurle bi de, morom pra hi prarthana kuribi. Naga leaders khan morom pra hi unite kuri kena Naga manu tu ekta hoi jabo lage de. So, enika hoile ami khan jitibo. Ami khan tu paribo de. Ki ki hoile bi paribo. Etu karne Naga National Workers khan hoi bishi dukh kura ase. Naga manu karne, Nagaland karne, Naga ke protect kura ase hoi, ami khan jane ase. Bishi dukh pai kena ase. Tinhole bi alag alag enka thakile tu, enka mara mara thakile tu kot solution hoi kena Naga manu tu khotom hoi jabo tu. Etu karne morom pra hi Naga National Workers khan jaldi unite kurle bi aro Naga manu tu ekta hoi kena khara kurle hi jutibo de koi kena apun khan ke koi dia ase aro request kura ase. God bless you all. Kuknalim. Amen.